Бир жигестер кинигер нехлек ва чоттаглык докторгар намыт сквер тутута түмүктенен бүгүннерге үрүлө кырылды деп болду. Мандан горнай сайдыдыгар оло харасы кетигер сетилекти күлелебит бетин кылатын келлер бит сүз сүрбө бес киги аты кирди. Саңа тутууну корреспондент Күннес Спиридонова саналады. Тынча 1980 Султан Сагалан бир жигестер бюджетте олохтоон аты иңрэхэн үрөтө барбыта. Ондан ала нехлек социальный экономический сайдыдыгар олох жаак тупсарыдыгар түшүнкөн кылаты келлер себит сүз сүрбө бес киги билигин үрдүк бочотусугер. Күнлөр атырын үрөтүтер кенчери чака үтөйдө бидне калырар сылтан сквер тутулган олохтоктор үрөлөргөр арылына. Быйыл атан беге республика бетигер богостоосуусула билдирилбитинен беге нехлек бетигер беге депутаттар бут, беги, битерамит совета, бул турурчудунан, именно бул бадистах, нелегин, бочотта олохтоктор бардиан, сквердин урокайынжан, этикилер битере, ол этини олокко келлерин бүгүн бу үрүлөктүк аха турабыт. Кыржык тагыны бу бадистах бочотта олохтоктордун беги, нелег бит олохтоктору, беги келер көлөнүлөрдү бары билер. Кыра иште сылжактахтар жан биги саныбыт. Үлек Кыз Найматтын Октябрьская революция орденнарын кавалера, Саха Республикатын Нуротун Кайсватын үпөлө улуһеде. Горны лугун бочотта гражданина, Саха сирин билиле Гайниксыта Андреева Раиса Петровна үрдүгатыгар, бир жигесе ажалдытын көгүлөһенинен улус бүттөрүттемите агон бесылынан ону теңе ты Кайсватын сылынан сеттерен, республика билиле скульптора худугунюга Максим Павлов, Раиса Андреева бүгүнүн ордо. Мен 97 жылда хаман нахабет тилрымын. Барыта тардыспыт көрдүк эбит. Бу улусса южнай денете, улус бахалыга бахалап бетин кентебиз дин экени бу тугунан жахалынан бу улуссаны кена атын бербеппит. Анан Раиса Петровна үлүк эйте үйөдетилди биттеттен мен улус кас тетегүл үйөрөбүн. Үтө собастактык ты кайсы фотосайдытыгар сүнкен кылатыкелер бит кебит бүйха бержигестек кенин керге битей кини оголоргор өсөөрүлөк. Кине бу Оройонга бастыгынан 2 тегинчалак кирбине 2 тегинча литра үтү бир нактан ябыт. Туактак кирбилек онун таханнан баланы аңар тегинча килограммы бу кен ага хон сыллар ортолоругар ябыттара. Онтон бир онна улакан хити хитнан баланы бу олучат комсомолский фирма та бу фирма үдүнөн каз бидин актан 2 тегинча 100 килограмм была. Туго витигендер бу районга, республикага хүндө улаханлык атыр алып жүрөт. Күннес Спиридонова, Егор Тимофеев, Саха телевизиянта, Горнай.